ma tulin õppima rakendusfüüsikat sellepärast, et nii põhikoolis kui gümnaasiumis füüsikaõpetajad olid sellised muhed ja toredad ja siis ma mõtlesin, et ju siis on sellepärast, et nad õpivad mingit põnevat asja. Ma eelistasin TalTechi sellepärast, et siin tundus olevat ja ongi parem tudengielu. See kõvasti aitab kaasa eriala õppimisele ja see motiveerib mind koos teistega nii-öelda koos õppima. Et siin on suht palju üritusi minu meelest. Siin, siin on kampus ka, et inimesed saavad lihtsalt näiteks raamatu kokku tulla, võtta tua ja siis õppida seal. Kui gümnasist tuleb siia õppima, siis ma soovitan teil kindlasti nii palju kui võimalik tudengi varjus käia. Et näha tõeliselt, mis toimub, käia tundides, isegi loengutes, seepärast see on ikkagi lõpus see, mida sa tudengina teed. Kui tahad tulla tudengi varjuks, siis mine tulevikutegija.ee ja näeme siis.